fyrir svona, ég er búin að setja coverið nokkur hérna, það var hér og uppi líka. Er allir að koma þessu niðri? Er einhvern veginn búin að ná fyrir mig fólki niðri? Þú má fara að starta þessu. Það er búin að vera nokkrar breytingar. Að forfalla. Velkomin á Norðurlanda umferð 5. 95 eru skráðir sem þýðir það að við þurfum að spila uppi líka á bar og Linda mín frá Grundaðinum sinna svolítið barnum þar fyrir mig, búin að vera það. En ég kann benda nokkrar reglur. Síman á silent og heyrnartól og tæki eru bönnuð nema að læknisráði og höfuðfall er bannað nema af trúarlegum ástæðum. Það bendir ykkur að það er bannað að spila með húfa og glerhúf. Það er bara vatn á keppnisvæði og enn og aftur, ég veit að ég læra fyrir minna hann að blessaði klæðar og núna ætla ég að áminna með það að senda þá í hér strax hverjir eru og þeir áminna. Ok, fyrir með það. Í Traustadeildinni sinna bara strákarnir sínu riðli og það er Ansætti Veigar, Hörður og Matthías Örn, Pétur, Karl og Gaui. Það er hérna. Fyrsta B er Tóni, Sigtón, Hanni Birgis, Liljan, Árni Ágúst og Gunnar Hó og Hanni Birgis og Hó sinna bara sínu riðli. Takk. Í gull A er Hanni Egils, Kristina, Axel, Bjarki, Bragi og Brynja og ég ætla að draga yfir að sinna þessu riðli. En núna var ég eftir að hugsa að ég ekki sé hann. Sorry. Í gull B er Lukas, Ann Kolbeinn, Eiríkur, Viktor, Kári, Margrét
Ingi Þór, Píot, Alex Máni, Jón Bjarni, Sverrir Þór, Arnar Þór, Kári Orri og Mike. Og verka þar að sinna þessu. Brons er það Daniel Heiðar, Guðmundur Valur, Jón Arnar, Hraunar, Hannes Mári, Garðar, Steinar og Steinin. Rúnar. Hvað er ég að segja? Og það Hannes Mári sem sinnir þessum viðleik. Kópadeildin sumarliði, Róbert, Morten, Sævar, Freyr, Daniel og Jóhann Fróði og það Freyr sem sinnir þessum viðleik. Járndeildin 18 og 19 Herbert, Eyþór, Jón Knútur, Guðmundur, Átni Vigfús, Hafliði, Þorvaldur og Guðni og Átni Vigfús ætlar að sjá þennanliði. Án Þorgeir, Snædís, Þorbergur, Björgvin, Bogi, Sævar, Þór Gíslason, Evelyn og Þorsteinn Evelyn að sinna þessum liði. Svo það Sigdeildin, hún hérna með og það Valur, Björgvin, Björn Bryggjesson, Þorfinnóen, Þórarinn, Ágúst Bogi, Hanna og Lóvísa og ég ætla að vera Lóvísu að sinna þessum. Stál sem í efri sal Linda Dögg, Jónar, Anna Sif, Logi, Jón Óskar, Arnór, Aron, Emil og Barbara. Það svona. Daniel, tríð sem ég ætla að hérna með upp líka, það tríð Daniel, Helgi, Kristinn Emil, Kristinn Már, Pétur, Þóri Valdimar, Þorleifur og Þorvaldur. Ég ætla að vera Kristján Már að sinna þessum viðleik. Og síðasti riðillinn Tryggvi, Knútur, Anton Freyr, Kristján, Sandra Björg, Sýrleg og Þröstur. Og ég var búin að ákveða að Tryggvi myndi sinna þessum viðleik. Já, hérna. Uppi, á bak. Svo ætla ég bara að byrja ykkur að virðingu fyrir öllum. Þið vitið reglurnar, muna skrifara og allt það og game on. Maður lendur á móti á hægunu sprengjum á. Ég veit.
Ja.
Tack så mycket. Vill du taka 6? Ja.
voru mér að veist ára Loksins eitt leggur. Nefna síðasta vikið er í hinn. Það fann breytleik, eins og hann leik Fylkis, það fann breytleik á... Ekki hann spila ekki. Það er skítið, þetta alltaf. Hvað er eitthvað? Já.
Näistä.
siamo tutti. Bien ça.
það ekki. Tekum við sá því. Þeir byrjar að búið okkur á þessu. Ég meina þessi 3. Þá var það. Nei, það var ég. Fyrst byrjar að búið. 23, svo erum við 4. Búið. Tekur hann bara beint úr hendur puttanum og stígur svo beint áfram. Jú, hörður aðeins. Þetta er eitthvað sem átt það ekki.
Säkert överallt. Ja, det är fantastiskt. Ja, vad högt att det står där. Han fór aðeins áður en ég komst að. En ég var kannski ekki sáttur við það. Lestara þá. Það byrja svo að búla fyrir til hans.
just zoom it.
Tjekki. Frábært. Já, ég sá þetta framlega að sína. Ég hafði kallið líka eftir það. Hún er greinlega komin eftir. Það sjálfsögur. Þetta er bara eins og er alltaf. Ofta, það er sko verið oft núna eins. Það er búið að vera það. Já. Það er ekki alltaf samt. Nei. Það er tvöfalt meira.
kannski reikna með þetta.
akkurat. Ja. Ja, så du ser det.
skiptir ekki máli. Ja, gut. Verso infastena.
Also, changes are available to me. But because the big changes if you with me. Yeah, we'll see about that. You won last time. Then you have to win. Good news. Ég byrjar. Þú komur á eftir mér. Ég ekkert að bíða, rólegur bara. Bara heppin einn í gegnum þetta.
Hvað viljið þau? Já, það satt ekki. 9 bílar frá mér. 9 bílar og byrja bara svo. Já. Út og heim. Hann átti að byrja. Gefa.
Riktigt små. Lekskott i hus. Herkese yok.
fråga.
þriðju leikurunnin. Já, þú þarf svona, ha.
really good.
Taka 6 eða 9 frá mér. 9. Já. Kalli hafði nú stutt svo gott. Já. Stutt á væg. Það tekið skóla. Já, það ekki vitið. Ég skal vera að leiðrétta tönnum þetta.
Er þið ekki nær? Jú, þetta er alveg við. Það var rétt að það. Það var Davíð að gera aftur. Okej, gangi vel. Takk. Of course.
försöker jag 100%.
Nykterhet och Helt